La région de Rivière-du-Loup n'est pas seulement l'une des plus belles du Québec, c'est aussi une région riche d'histoire, celle de ses bâtisseurs, de ses habitants. Le Centre d'archives de la région de Rivière-du-Loup a pour mission de préserver la mémoire de notre collectivité. Vous possédez des photos, des films, des écrits qui témoignent de notre passé? Ne laissez pas ces documents disparaître. Contactez-nous. Aidez-nous à conserver la mémoire de notre passé collectif.